ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal. Hey, mommy. What's your wish? Mahuman mo. Mahuman ang sago. Mga tumig-abroad di Papa. Charot. At dahil dyan, magtrabaho ka. Tanawa na, Jeremy, awa. Oh. Nasama dun, kanuoy. Yung kabuang mo. Ano yung tayo? Here na ang dalawang utang. So many will shark watching. Happy birthday! Happy birthday! Ah, dead ma. Interview, what's your wish for your wife? Eh. Long life. Ah, long life. Ikaw? Insurance ni? Interview for insurance, ma'am. Long run. Oh, long run. Sa lungran ka ng kuan? Adidas? My wish kay, I hope you're happy. Travel man talang. Travel. Sige, pagtigom na dyan mo mga kay... Wala. Tigong. Pagtigom na si Papa. Ikaw ko dad may tigong. Ito sa camera. Kanang feeling na to, kita ang happy family. Kasi feeling. 1, 2, 3, smile. Okay. Oh. Nakuha na nakulang ga uy. Uy, ginoo. Hug me, hug me. Hug me daw, pero pesra. Hey guys, akong bangs may hap na lang. Mga 6 na lang sa kabuok. Sakay ko guys, okay ligo. Goodbye beach. Oh my god. Dadao, ang kulo. Parehas na mugnong mi. Cute ko mga baby din. Hello baby ko. Welcome to Bohol guys. Moni ang man-made forest and the tarsier. Ay, look. Starship. Oy! Moni python. Ay. Happy birthday! Happy birthday!